Happy Fiesta, Barangay Jiparayan, Catubig, Northern Samar. Hello, nandito po tayo ngayon sa Jiparayan. Ngayon po ang kanilang fiesta dito sa kanilang barangay, kaya pinuntahan po natin ito. Ayan, nakikita po natin ang napakagandang liwanag ng araw. Sana po ang bawat isa ay haplusin ng liwanag para may makita nila ang liwanag sa kanilang buhay. Ayan, nandito po tayo banda sa may simbahan at barangay hall. Magkatabi ang simbahan, barangay hall, at ang Jiparayan Elementary School. Di ba? Ayan. Kabaysay sa nga banderitas didi dapit. Shout out ngay-an san ako classmate, nahitapo ko kanina, si Frank G. Biconia. Di ko la aram kon taga didi siya, pero sa pagkakahinumdom ko, mala taga didi ini siya. Taga Jiparayan. Mayon pa la ta ngadi mga kabatch san high school, si Analisa. Galapin ata an apelyido ni Analisa. Wow. Ayan, maupay nga patron sa iyo ngatanan, mga taga Jiparayan. Enjoy watching this vlog or this video para po ito sa inyo. Shout out sa ngatanan nga mamaratron didi sa Jiparayan. Ngan kunta nag-enjoy ka. Kami dumayo gud kami ngadi para mahikulwan an iyo fiesta celebration. So, yadi kami sa gawas. Yaon didi mga kabataan. Shout out na yan sini nga mga kabataan nga adi. Yan, adi naman kit nagbabiyahe. Yadi na kit banda sa may Irawahan, kay an Irawahan ngan san Jiparayan, malalain in sayo la nga barangay, kay maghipit talaga ini. Hindi mo nga alam kung ano ang boundary, pero makikita mo ang boundary kasi nandito na tayo sa malapit sa tulay at welcome. So, ito ang palatandaan nga Jiparayan na po kit. Nandito na tayo banda sa tulay at sa welcome. Mapatronon ka. Ayan, sa mga taga Jiparayan, sana po nag-i-enjoy kam habang ginpapanood an iyo video. Adto po dapit an Barangay Irawahan, kay sugad ko nga po kanina, maghipid la po ini siya nga barangay. Kahaluag man daw san kalubian, payda mahal niyan an kilo san lukad. So, yadi po ang kanra barangay. Habang gintatan-awan po ini niyo, ayaw man liwat po kalimot pag-follow, pag-like, and pag-share sini nga video para daramo po an makakulaw ngan santo adto sa hagrayo nga iyo igkasi kababaryo, makakulaw liwat sira ngan diri sira mamingaw san kanra barangay, lalong-lalo na niyan kay patron didi sa iyo. Adi kit, shout out sa adi nga mga nag-uuyag sa kanra auditorium. Haluag an kanra auditorium. Ano? So, ayaw man liwat po kalimot pag-subscribe sa ako YouTube, Lagalag Vlog, dikan Facebook page, Lagalag Vlog also. Ayan. So, adi kit sa kanra baryo. Nakakadi na dak wifi, nga ano adto, nagpakadi na. Pero, diri gud kuan. Naalala ko, Hi, guys. Hi, guys. Video nga na, hi, guys. Ayan, di ba, kabaysay ngadi sa bawbaw, kay puro kabukiran. Kabaysay san view. Yana naman, ato libuton an kanra baryo. Pero bangin diri ta ini gud malibot, at least makalalag man kit ngadi sini nga kanra barangay, ngadi dapit, kadaramo sa nagkakalabay. Siguro may mga galing siton ngaon. Ay, ayan, shout out ngay-an san mga galing. Di ba? Ato ig-shout out kay an mga galing kay harayo pa siton an kanra gikanan. Di ba? Mahingadi la sa kanra baryo. Lalong-lalo na niyan, suruot an bus kay nagpatron dikan election. Damo an nanguli. Shout out man liwat san adton waray pagpakauli adto sa abroad or kon hain man sira nga lugar. Pag-enjoy na la kam po pagkulaw sini nga vlog para sugad ko nga kanina, diri man kam ura-ura nga mamingaw san iyo baryo. Do not forget again to follow, like, and share this video. May pangadto? Shout out, Day. Sobrang Latina. Sobrang Latina. Duwa ini an kara Sarayawan. Tama, oh. Nakapanarayaw ka na kadi. Hain sayo? Kagaya din ng eskwelahan. Ah, ay, didi na ka ng baryo siguro. Oo. Ah, okay. An Hiparayan, an pag-agi po sini kon tikang ka sa Katubig, maantis an Barangay Opong, mayaon ngada masimang nga dalan or nga sigad, maagi ka sundoon nga di sa imo left side, kon tikadto ka naatubang Parawis, sa left side, mayaon ngada pinaka-crossing, an una mo sun nga agian, an Irawahan. Katima san Irawahan, diretsohon mo la an Irawahan, an hipid mismo san Irawahan, mao iton an Hiparayan. So, mao iton an pag-agi or an dalan tikadi kon mapakadi ka san kanra barangay. So, yadi kit dapit sa eskwelahan, Hiparayan Elementary School. Didi natatan-aw ta liwat an Irawahan, yadto ho. Adi naman kit sa gawas. Ayan. So, kon taga didi ka nga nahikukulan mo ini nga video, paki-comment daw kon ano an color san iyo bubong. Kon ano an color, ngan san kon nano ka nga purok, nga, or kon adi ka man, or kon waray ka didi sa iyo baryo. Ayan. Di ba? Feeling ko ini nga video nangangamoy estofado, nangangamoy litson, nangangamoy kaldereta, kay mao ito an amon in patron sa mga baryo. Di ba? O dapat diri la sure kun an luyo siton siya nga bukid, kuan na, Vina Maria. Kasi magkahalapit ini, an Hiparayan, Irawan, tas Vina Maria, magkakalapit sira nga barangay. So, I'm not sure kun an luyo siton siya adto nga bukid, mao an Vina Maria. Picturean ko, ano yan? So, ayan, mga kasangkayan didi sa kahanginan. Ayaw kalimot pag-share ngan pag-follow san ato Facebook. Otrohon ko, malipayon nga pagsalin-urog san iyo kapatronan, ngan maglipay kamo ngatanan, ngan damo pa nga grasya an iyo makarawat niyan nga panuigon ngan san sa masunod pa. So, tubtob na la didi an ako video. Salamat, salamat sa iyo ngatanan, ngan padayon an kamaupay. Ini po si Ma'am Aiza, nag-iwan ng katagang, manatili lang mapagpakumbaba at Diyos na ang bahalang iangat ka. Muli, salamat at bye-bye!